Hello, hello, hello. Re-record ta kon ano an aton pinanutang nga code han aton system. So, adi anay kita han, adi han pag-add reservation. So, add reservation, mabutang an first name, last name, an gender, phone number, room type, tapos date of arrival, check of unavailable rooms, tapos an confirmation, tapos reserve na an pag-reserve. So, an ano, naging pinanmutang hit nga code didto. Ano ta? Bali, an form hadto, yani, sin an form. An ak la aaroon nga data dinhi, ini nga first name, last name, an iya gender, phone number, an room type nga pinili, ngan date of arrival, tapos an room number, room type, bed type, an room price, asya it an aroon. So, mabutang na an reserve. Pwede kita an reserve. Ano ini, papakita ko la anay kon paano ba iya nag-execute. So, add reservation. Cyril. Tapos last name, gender, and phone number. And tapos room type, kon ano niya karuyag nga klase hin room, kon standard or high class. Standard kita. Tapos date of arrival, kon san-o iya ma-arrive. It aton system, dapat kinabuwasan la or usa buwas. Kay pag mahalaban hiya nga magkuan, dideleteon kasi it iya mga rooms didi. Bali, yani nga kuan, rooms to check in, dideleteon in an igin-reserve nga room o na-check-in na nga room. So, dapat diri mag-iha an reservation. So, pag magpapa-reserve hira hin maiha, didto na hira magpapa-reserve, ginsugay magpapa-reserve hira 21. So, dida na hira magpapa-reserve hit 29 para masigurado nga hira it makaka-reserve hit nga room. So, siring ta ma-reserve hira hit 21. Sus, mali. Check available. So, may-ada pa mga available an standard, duduha pa. An room 1, an room 2. So, confirm. Ini nga confirmation, pag-confirm la kon ano nga room an im pinili. Sugad pwede ka pumili hin duha. High class, mapili ka pa. O. Sugahit, mapili ka hin duha. Sugahit. Balik ta la ini siya di. So, asya na niya napili, standard room 1. So, ire-reserve ta. Pag-reserve na, naka-reserve na adto nga room 1. So, it nga room 1, madi-delete na it hiya didi han rooms to check in. Ko nga igre-reserve na or i-check-in ka mga rooms. So, di na hiya available adto nga room. Di na hiya available buwas kon sugad sa buwas man mga kuan. So, buwas di hiya available kay di kasi sigurado kon kuan, kon ma-available pa hiya, bangin kasi sugad sigurado nga igre-reserve, bangin sugad igpa-reserve ta hin kuan, tapos mag-extend pa an nag-check-in, so magkakaproblema. So, ano an ak ginbutang hadto nga kuan? Ano nga coding nga ginbutang? So, ngadi kita la anay han check available button. Ayan, niyan, pag-check han available nga rooms. So, an at connection, yani, ginkuan ko hin kuan, con is equal to new connection, asya na nga connection han aton database. Asya na nga connection ngadto han at database. Tapos, data source, localhost, asya an localhost. Yanhi, asya an localhost. port 3306. An port, assign an niya di, port. Username, root. An username, root. An password, waray. So, an command, ano an command? An command, kun ano an karuyag ig-execute, kun ano an karuyag ipasabot han im kuan, kun ano an im sugo. An at command, select from hotel dot check in. Ma-select kuno an hotel dot check in. Ano ba? Hotel dot ano kuno sadi? Aw, select from hotel to check in. An yanhi nga table. An at database yanhi. An at table yanhi. Select from hotel dot rooms to check in. Send rooms to check in. Hotel to rooms to check in. Check kuno, select kuno didto where room type kuno, an room type, an room type like pareho an combo box 2 dot text. Ano an combo box 2 dot text? Kun ano kuno an text didi, ano kuno an text didi, aw, kun ano kuno an mga, an text didi, assign ko kuan didi. Select from hotel dot check in where room type kuno, an yanhi nga room type, pareho han yadi nga text. An nadida nga text, yanhi nga combo 2 dot text. An nadida nga text, standard. So, an pipilion la niya, hini nga kuan, an mga standard la nga text. So, an mga standard la, an iya babasahon, diri an high class. So, ngadi kita. MySQL adapter, an adapter, asya an makaput han yadi nga command. Asya an makaput. Data table, asya an table nga at igkukuan ngadi han yanhi nga data grid. So, ano an table nga pinili? So, an table kuno, an table, asya na niyan nga table, an standard, an mga standard, asya na an table, an yanhi. Adapter, an adapter, an yanhi nga kuan, yanhi nga command, dot fill kuno, igpupunoon kuno an nadida nga table. An mga command kuno, an mga standard kuno, pupunoon an yanhi nga table. Kun ano nadida han yanhi nga table, kun ano nadida han yanhi nga command, an mga standard, ikakadit yanhi nga table. So, dida tig-grid view dot clear. Clear, clear an mga surat dida. For each data rows kuno, an data row, yanhi nga data row, yanhi, for each data row, dinhi, kada row kuno, item declaration in tables dot row, an table dot row. Ano an table ta? An standard, an iya mga rows, an standard. An row han standard. Ano an mga row han standard? So, an yanhi nga standard, ano an iya row? Yanhi. Yanhi nga 2, king size, king size, 150. Ito an iya row. Declaration, integers n, data grid views dot add. So, a-add kuno, mag-a-add, sige-sige add. Data grid view 1 dot rows n, n, cell 0 kuno, an cell 0 is equal to false. Asya nga cell 0 equal to false kay pag-select man la kasi an naninhi. So, asya man it kuan yanhi, cell 0, cell 1, cell 2, cell 3, cell 4. Cell 0 yanhi, pag-select man la iya, asya nga false. So, data grid view 2, 1 dot rows in cells 1 dot value is equal to item 2, 0, cell 0 to string. Yana nga cell 0, yanhi it nga cell 0, yanhi. Pero it it kukuanon, an iya rows. Yanhi cell 0. So, an 2, room type, item 1, item 2, 1. SNN 1. Room type dama. Pareho la it, parang ginkukuan la nim. Kun ano na, nakakuan didi, kun ano it mga yadi, SNN cell 0, cell 1, cell 2, cell 3. Bali didi, kuan ini iya, sini an cell 1, cell 2, cell 3, cell 4. Cell 4. Cell 1, cell 2, cell 3, cell 4. Kanan didi ha data grid. Pero didi, pagbase na iya, cell 0, cell 1, cell 2, cell 3. So, asya iton an yani nga check available room. So, ngadi kita an pag-confirm, an pag-transfer han data, ngadi. Ano, ini. Pareho liwat han yadi. Pero didi, an data grid view dot row na. An row na han data grid view. Pero pareho, pareho la gihap an kuan niya. An iya execution, pareho la gihap an iya process. So, for each data grid view dot rows item, kuan, declaration in data grid view 1 dot rows. Data grid view 1 dot row kuno. For each item kuno. An data grid view 1 dot rows. If bool item cell 0 dot value is equal to true. If cell 0 kuno, i-click, is equal to true kuno, is equal to true kun an yani nga bool value, an yani nga bool value, pag maging check kuno, is equal to true, kun ano an check dinhi, kun ano niya gin-check dinhi, asya it iya i-tra-transfer ngadi. So, ano an gin-check? Sige. Nag-check hiya han standard. Room 1, standard, bed type, kuan, king size, tapos price. So, kun ano niya gin-check ngadi, ko-confirm, ano niya gin-check ngadi, ikakadi. Select kuan. For integers, data grid view 2 dot rows dot add, pareho la gihap it didi. Cell 0, item cell 1, asya nga cell 0 kasi didi mag-iba na. Cell 0, cell 1, cell 2, cell 3. An yadi, di man api, yanhi la it kukuhaon. So, cell 1, cell 2, cell 3, cell 4. Kun ano niya aden cell 1, ikakadi, kakadi, ngadi, ngadi. Asya ini yanhi nga code. So, ngadi kita yadi nga return. Yadi nga return, paparaon la an yanhi nga im gin-select. Selected room. Sugad nagkamali ka, karuyag nim paraon, click-click la nim an selected row, tapos return, paparaon ni hiya. Yada. Data grid view dot rows, remove at, data grid view 2, selected row, 0 dot index. Re-remove kuno an im selected row, dida han data grid view 2. An data grid view 2, asya ini. Kun ano an gin-select dinhi han data grid view 2, pagpinduton nim it yadi, i-de-delete, aw, i-re-remove. So, ito, kuan. So, ngadi na kita han reserve. Yana dinhi, pagkuan la, pag-confirm, yana nga if. If message box dot show reserve notification. Check. Kamali iya kinaka-spelling. Beto liro ta da. Notification, message box dot button, yes or no. Message box icon is question. If dialog kuno result is yes, kung pinduton nimo it yes, ig-execute it yanhi nga code ha iya sulod. So, pag-example ta, yes it im pinduton. So, i-execute it yanhi. Pero pag no, waray niya ig-execute. Makuan la hiya. Maibabalik la hiya dinhi. Pero pag yes, yan it i-execute niya. So, magfo-for loop in kita dinhi. So, kay bangin kasi hiya magsugad duha it iya ig-select nga room, it niya igre-reserve duha. So, maglo-looping. For integers a is equal to 0, if a kuno is greater than, kuan, isa ba? Is greater than data grid view 2 dot rows dot count, greater than ba in? Greater than man, di ba? Yun, less than. Kamali. Pag hi a kuno mamaguti han data grid view dot rows dot count, kun hi a kuno mamaguti han niya adi, a plus plus, so mag-a-add. Ig-execute it yanhi, ngan ig-execute la gihap. Kun sugad ta duha, duduha it sulod hit iya anhi. So, duduha an sulod nga it iya anhi it sulod. Duduha ka row. So, makaduha hiya mag-execute it yanhi. Makaduha hiya mag-execute ngada hit pagka-zero. So, ano an gin-execute niya? So, magre-reserve na hiya. So, new connection, connection ngadto han database, tapos kun ano an iya command. An iya command dinhi is insert into hotel reservation details, where an insert, isusulod nim ngadto han, nga dinha han tables. Yanhi han reservation details, isusulod nim nganhi. An iya first name, last name, sex, phone number, arrival date, room number, room type, bed type, price. Isusulod nim nganhi. So, ano an mga kuan didto? Ano an mga column? An mga yanhi. An mga ngaran niya, an first name, last name, sex, phone number, arrival, ton yanhi, dinhi, mga et cetera. Assign it yanhi. Where first name, kuan kuno, insert into hotel reservation details, first name, last name, sex, phone, arrival date, room number, room type, bed type, room price. Value kuno, an values, text box 1. Ano an text box 1? Yanhi. Kun ano an value dinhi, i-insert it hiya ngadi han. Kun ano an value hit yani nga text box 1, i-insert it hiya ngadi hit yani nga first name. So, susurunod, dapat susurunod it didi. Kun ano it im pagkasusurunod didi, asya dapat naman it im pagkasusurunod hit im ibubutang didi. Ibubutang nga mga data. So, ano an text box 2? Last name. An text box 2, an sulod dinhi an text box 2, isusulod ngadi hit yani nga last name. Asya didi it kuan. So, ngadi na, reader na dinhi. Kasi, it pagkakaiba hit adapter, it adapter, makuha hin data tikang ha database, ikakada hin text box o kaya data grid. Kun makuha ka hin data tikang ha database, it im gagamiton data adapter. Pero magsusulod ka la ngani hin kuan, hin hin data o kaya magbabasa ka la hin data tikang didto ha database, it im gagamiton is data reader. So, data reader, MySQL data reader, reader, asya ini an iya pinakangaran. So, reader is equal to my command, yana ini an at command, dot execute reader. So, i-execute na niya it yana nga command. So, my command dot close. So, i-insert na niya an im mga data ngadto it yana nga table. So, ngadi na kita hit yana nga pag-delete. Dinhi, i-de-delete an im reservation details. Usa pa? Aw, diri. I-de-delete la an yadi nga room nga im igin-check-in. Kasi pag diri i-delete it yana nga room nga im igin-check-in, magigin available la gihap hiya. Diri na hiya magigin kuan. Diri hiya, parang magkakamali in dinhi, in diri nim deleteon. Kasi pag diri nim deleteon, available la gihap hiya. So, dapat deleteon. So, asya ini it yadi nga at kuan code. Medyo pareho la ini hiya didi, it pagkakaiba la it command is delete. Delete from hotel dot check rooms to check in where room number, ano an room number? Asya ini it yana nga room number. Where room number kuno is equal to data grid view dot rows A, ano an rows A? Asya ini it yana nga rows A, an row kuno, rows A. Cell 0. Ano an cell 0? An at cell 0, an cell 0, asya ini it yana nga room number. Dot connection. Kun ano kuno an aada han room, where i-de-delete kuno an aada han room to check in nga table nga kapareho hit yana nga data grid view, kun kapareho hit value it yana nga cell 0. Dida hit yana nga room number. Select hiya. Tapos execute command, ganon. Tapos form 1 dot kuan, for FRM1 declaration line is equal to form 1. Form 1 dot show this hide. It yana nga this hide, itatago it yana nga form, igugwas naman it yana nga form 1. Bale, asya it an coding hit yana dinhi nga form. So, ngadi kita hit yana nga form 3. Yana nga form 3, asya ini an pag-check-in na. So, kay aada na hira han hotel. Pag-check-in na hira. Asya ini an form. So, una la anay, igugwas la anay dida an nagpaka-reserve. Yana nga data grid. Igugwas la anay dinhi an nagpaka-reserve. So, igugwas hiya. MySQL, mycon, an connection ngadto han database. So, an dinhi, iginpadiro-diretso ko na la, waray na command, pwede liwat iton. Waray command, duro-diretso la, kay pareho man la ini hiya. Pero mamaupay an may command para maintindihan nimo kun ano it hinanabo. Medyo pareho la ini hira pagkakakuan. So, my data adapter, select from hotel, reservation details, data table, tapos adapter dot fill data table, data grid view 1 dot data source. Asya ini it bubutngan kuno han kuan, han source, an bubutngan kuno han mga kuan data is equal to table. Kun ano an yaanhi nga mga data, isusulod niya dihan data grid 1. So, ano an mga yaanhi han yaanhi nga table? An yaanhi nga reservation details. An mga yaanhi han reservation details, yaadi didi. Ano mga reservation details? An yaanhi na mga details. isusulod ngadi han data grid view 1. Igugwa hiya ngadi. Sa iton. So, ngadi na kita han pag-check-in. Bali, ikukuan ta la anay, ha? Execute ta la anay. Mapindot kita ngadi, tapos reservation list. Pipinduton ta it anhi, click ta la anay. Tapos itra-transfer it hiya ngadi. So, mag-add kita hin further information, email, gmail.com. Barangay 10, Abot. Departure, 21. So, pareho la gad. 22. So, add person. So, pipira kam? 51 la. Yun. Check in na. So, ano na hinabuhat to didto? So, makadi na kita, di ba? Pipinduton dida. Balik kuan hiton dida. If kuan kuno, if data grid view, cell click, pag may-ada nim pinduton nga cell, if data grid view selected row dot count is greater than 0 kuno, mamadako hin 0, kun siring ta, ibig sabihin hiton, mamadako hin 0, kun may-ada nim pinindot didto nga usa, it anhi, an mga value didto han data grid view, an cell 0, 1, 2, cell 0, cell 1, cell 2, cell 3, cell 4, cell 5, magiging value hiya han anhi nga mga ano ini, mga tools. Anhi nga text box 2 dot text, magiging kun ano niya anhi an cell 0, anhi nga data grid view 1 dot selected row, anhi dinhi ha primero, an pinaka-primero nga row, kuno an pinaka-primero nga cell, kun ano an iya value, ikakadi hit anhi nga text box 1 dot text, aw, text box 2 dot text dinhi. Siring ta an una nga kuan, una nga cell, first name. Ano an iya first name? Siring ta Cyril. An Cyril, ikakadi nganhi. Kun ano an pinili dida, ikakadi. So, go ahead. Kasi di ko niya. Pareho la dida. So, yaadi na an mga kuan, kunta, an mga information. So, magdudugang kita hin email, address, tapos departure, tapos an number of person. So, ngadi na kita hin check-in. Magche-check-in na kunta. If label 13 kuno is waray value, waray sulod, no selected reserve kuno it dapat maguwas. Tapos, okay button, exclamation. Or, pag diri naman kuno, yadi it maguwa. Yadi na it igi-execute. So, if dada ma, pinaka-message box na ma, confirmation, sugad kanina. If yes it pinduton, igi-execute it yanhi nga code. So, insert into check-in, igi-insert ngadi, yanhi nga check-in nga kuan. So, yadi na an at kuan, an at kanina igin-reserve. So, delete na kanina an igin-reservation details. So, ikakadi na niyan nga check-in. Ani na hiya. So, string connection. Bali, mag-urusa la ini an ira connection. Yanhi. An ira connection yanhi. An ira data, aw, an ira database nga connection. So, command, an yanhi nga kuan, insert into check-in. Set an iya adto nga Yana nga coding. So, insert. Sugad kanina, aron an room number, kun ano it iya anhi, ikakadi hit sadi nga room number. So, iton, sugad kanina la gihap nga kuan, nga gin-explain. So, ngadi na han insert into check-in guest info. It iya ni guest info, pagkuan la kasi ini, pag-aro kun ano an information han yanhi nga at kuan, guest. Kasi didi, waray kasi niya han kuan. Yaan nila kasi niya an first name ngan last name, tapos room number. Waray han yadi nga sex, email, phone, address. It iya ni, pag-aro la it ha iya, han iya information. So, insert into kuan, room number, first name, last name, sex, phone, address. Kun ano an mga sulod dinhi, isasulod ngadi. Ngani, tag-usa-usa. Tapos, data reader 2, reader 2, command, execute reader, reader.close. So, kay ano ta igre-reader.close? Kasi pag diri nimo ig-reader.close, it iya ni nga reader, mag-e-execute na hiya, parang na magigin usa la hiya it iya ni nga connection. Asa nga dapat magre-reader.close ka kasi i-close nimo it iya ni nga command dinhi. It iya ni nga command, i-close kasi it nim hiya. So, asa nga magre-reader.close ka. Pero it iya ni nga im connection, open la. It iya ni nga im connection dinhi, open la ini hiya. Ngadi hit iba. So, ngadi na kita ilarom. Delete reservation na. So, pag-delete na han reservation. An yanhi. Pag-delete na han im naka-reserve nga details. So, pareho adto an kanina. Ma-delete from hotel reservation details where room number is equal to selected rows. Cell 5. Cell 5, asset an room number. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Asya an cell 5. Selected row 0. Tapos, reader.close, may close connection. Guest has been checked in. An yanhi naman, pag-refresh la niya han table. Yana nga table, pag-refresh la hiya. So, new connection, select from data, select from hotel reservation details, my connection. Yana nga my con, asya na yanhi nga connection. Balik yana im yanhi nga connection, ikakadi it nim hat kuan, kay gi-execute la niya yanhi, tapos iko-connect it sadi. Tapos, fill table, data table, adapter.fill table, data source, an data source is yanhi. An table is equal to ngadi. Tapos it yanhi, kaman ig-execute it sadi, an mga yadi nga text box 1, ko, aw, text box 2 is magigin empty it mga value. Nga set it kuan it niya. So, ano ini? An yanhi, sila in an pagkuan, pagkuan, ano na? Sila in an kanina nga in-explain. Tsani. Tsani no nga cancel, pag-cancel it han reservation nga, han reservation. Pag-cancel han reservation. So, level no selected reserve. So, ito, pareho la gihapon niya adi. Primero. Pero didi, Ityan ini nga else if message box, are you sure you want to cancel this reservation? If yes, reservation will be deleted. So, kay iton. If yes na, kun pinduton niya it yes, yana it ma-execute nga kuan, code. So, return to room details. So, an yana nga return to room details, an im room, an mga, an room nga im igin-reserve, ibabalik hiya ngadi han rooms to check in. So, sigon ta, reservation details, gin-cancel an im reservation. So, an nagpakasulod siya nga room number, room type, room bed type, room price, ibabalik hiya ngadi hit sani nga rooms to check in para magin available utro hiya. So, insert, pareho la gihapon kanina, room number, bed type, room type, room price, value. So, level 13, level 22, level 24. Ganon. Tapos, i-delete naman an reservation. So, i-delete na an reservation. Delete from hotel reservation details where room number is equal to data grid view dot room cell cell 5, ganon. Tapos, refresh data grid. To. Pareho la gihapon niya ato, tapos ibalik na naman kuno han empty. Ganon. Tapos, yadi. Niyan hi, ibabalik na ngadi han form 1. So, galahit. So, ano ba ni tiyan hi? An pag-add ini han aton days. So, kahit magse-set na hiya han iya departure, han kon tubtob hira san-o. So, pagka-set niya han departure, igka-calculate niya dida kon pira hira ka adlaw. So, dida, date of arrival. An date of arrival is yanhi. Date of departure is yadi. An value kuno, an yadi nga date of arrival, an value, an yadi date of departure. So, time span, an time span, an halaba han adlaw, an oras, ganon. Departure, an halaba han adlaw, departure minus arrival. So, an ira paggikan minus an ira pagdating. So, integers day, TS days. By day, it kuan, pag-calculate. So, levels, day to string is equal to days. Siya nini nga days. So, ibubutang it dida kon pira hira ka adlaw. Yan, ganyan lang. Tapos, ilinahan. Control. Kailangan ini tiyan. So, ngadi an check-in list. Diri didi hiya makukuan. Sugad mapindot ka ngadi hit tiyan nga check-in. Pakikita an Form 5, yan an Form 5. So, ipapakita dida an mga nagpaka-check-in nga mga guest. So, MySQL connection, connection, ito an kuan, MySQL. Oh. So, ano niya sinelect nga table? Select from hotel dot check-in. An mga, yan nga table. An nagpaka-check-in. Connection, data table, dot field, dada masog an kanina. Pupunuon, bubutngan niya, yan hi, an mga, an nagpakabutang didto, ibubutang niya dinhi. So, kailangan to kun ano it hinanabo didi. Da, may-ada na naka-check-in. Didto. So, yada. Asya tiya an naka-check-in. May-ada dinhi kuan niya. So, pag, di ba, waray niya information, iya information la dida, iya ngaran, yan iya last name. So, pipinduton ta la hiya, iguguwas an iya guest personal details. Kun ano iya nga room number, an iya full name, an iya kuan sex, an iya email, an iya phone number, an iya address. I-click-click la hiya. Sige, boss, hiya. So, ano an code didto han pag-click-click, tas iguguwas an kuan. So, data grid view kuno, cell click, yan, cell click. Form 1, Form 12, ano an Form 12? Asya in an yanhi nga susudlan han mga details. Form 12, if RM12 is equal to Form 12. If RM12 kuno dot label dot text, label 2 dot text. An yanhi nga label 2 kuno dot text, pa-public iton, is equal to this data grid view 1 current row dot cell 0 dot value to string. An im pinindot kuno nga cell, an im pinindot nga row, an iya cell 0, asya it magigin value hit yana nga label 2 dot text. Tapos, Form 12 dot show dialog. Parang magigin dialog la hiya it yanhi nga form. Parang iguguwas la hiya dida hit yanhi nga 5, tapos iguguwas an Form 12 dinhi. Asya it karagbit sidngon it yana nga dialog. Yato nga dialog. So, ngadi na kita hit yana nga Form 12. Pinduton ta la an form load. So, connection, an connection ngadto han database, tapos an command. Ano ini nga command? Select from hotels, hotel dot check-in guest info. Ano an guest info? It yana, asya na ini. Asya na niya guest info. Info. Where kuno room number is like label 2 dot text. Ano an label 2 dot text? Asya in an yadi nga at inaaro. Label 2 dot text kuno dinhi is equal to data grid view 1 dot current row dot cell 0. An Form 12 kuno nga, an label text, label 2 dot text han Form 12 is equal to kuno dida hit yana nga cell. So, ano it yana nga cell? Anya anhi han room number. Kun ano an pinindot dida, an room number kuno, it makapot nga, an makapot hadto nga number, it yana nga label 2. So, asya it didi nga, kun ano kuno an room number, kun ano kuno an niyan hiya an label 2 dot text, babasahon dida han room number. So, ig-execute an reader. So, reader, reader my command dot execute reader. Habang kuno an reader nagre-read, ginbabasa an kuan, an command, an label 4 dot text kuno is reader dot get value an 1 to string. Ano an 1? Asya in an yanhi. An label 4 is equal to hit yanhi nga im pinili. Tapos, so on so forth na hiya. Label 5, yun. Kun ano an mga inaaro, yun. Pareho liwat hit kadi han. Ay, nga check out. Pareho la gihap it ngadto. Aw, magkaiba dinhi. Kasi tiyan, igin-declare ko an iya ID. Kasi mag-iba na kasi niya dinhi. So, ngadi na kita han check out. Level 3. So, ngadi han check out, igugwas dinhi han form load an yanhi nga kuan niya. Guguwas dinhi an mga data han nagpaka-check-in. Kay siyempre, an nagpaka-check-in, asya an i-check out. Iguguwas dinhi an nagpaka-check-in, mga kuan. Asya ini an code han pagguwa han nagpaka-check-in dida han table. So, ano ini tiyan nga max ID? Nganhi nga max ID. Asya ini tiyan nga kuan kasi pag-add iton han yanhi dinhi. Ano an max ID didto? So, tubtob 0, 1, 2, 3. So, 3 na kabug-os. So, ano it sunod hiton? Magigin, aw, 0, 1, 2, 3. So, magigin 3 it last. So, it mahibubutang it dida, magigin, ano? Well, ano ko lang ito? Turog na kasi. Yun, nagigin 3. Bali, mag-a-add la hiya. So, ig-a-add la niya an yanhi nga mga nagpakakuan, babasahan niya an max ID. So, kay pipira kabug-os it siya ani. So, 1, 2, 3. Tutulo kabug-os. Max ID, 3 plus 1 from hotel.checkin.checkout. So, iguguwas didto kuno. Select kuno an max ID. So, an max ID is 3 plus 1 from hotel.checkout plus 1, ig-a-add hin 1, so magigin 4 from hotels.checkout. Hotels.checkout, asya na niyanhi. So, magigin 4 na niya dinhi. So, connection. So, asya na siya nga query, asya an magiging komanda. Connection dash execute reader. Reader.com execute. Asya na it an kanina nga gi-execute. Tapos, if reader kuno dot read, pag binasa na kuno it siyanhi, string ID. Ano an ID? Asya na an declaration ini, is equal to reader dot reader 0, aw, array 0 to string. Niyanhi, to string. Text box 3, aw, text box 3 dot text is equal to ID to string. Asya ini siya nga text box 3. Mycon dot close. So, ano nagin ID? Asya an niyanhi nga 4. Di ba? An max ID is 3. Tapos gin-add ta hin plus 1, so nagin 4. So, it sunod dinhi nga mga ibubutang dinhi is 3. Kasi, kuan it last, 2. Siya pa. Oh, siya na siya. Sila magsususunod na lettera. Magsusunod na lettera dida. Kasi pag kuan nim, di man nim hiya mai-add. So, kay 1 plus 0, so 1. So, plus 1, 2. Plus 2, 4. Palpak. Basta isunod din niya dinhi, 3. So, ano na kita? Adi na kita han ini nga calculation. Pareho la gihap ito han yadi nga magche-check-in, mapindot kita dida, ibubutang niya an mga inaaro dinhi. Diyan. So, mapindot kita. So, ibubutang niya an may mga inaaro nga mga kuan dinhi. So, ma-calculate. Pwede di ba mag-discount? Ita 10. So, naging 90 an total bill. Bali, ikukuan niya, room price times 1, so 100. Tapos, di na, discount, 100 minus 10, 90. Calculate, no, magiging 90. Tapos, ma-check out. So, go ahead. So, ano na code? Mapindot nila. Siya na hindi niya mapindot. May code nga basahon. Ano?